Mũsyaĩĩsya, tũisyokea ngewa ĩla nĩnĩ na ũsomea nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana President William Ruto aendee kũkũna kampeini na kũvanga ũndũ wa kũnyuvwa ĩngĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, na nĩkyo kĩtumi ũendee na kũsyĩmana na ayũmbe ma Azimio. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kako, Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta yĩendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ndongoi ingĩ, kana ĩĩ ĩngĩ nĩyaweta vai thĩna wĩvo, magavana ma Ũkamba maithũkũma na silikalĩ ũla wĩvo kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maendeeo. Ndongoi ila syĩvikĩte vaa itongoew'e nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior na Seneta Daniel Maanzo nĩmaweta ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 no nginya Kalonzo Musyoka ethĩwe ayũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Tayarisha kusimama mbele yako na kutumikia. Mũneeni wa ndongoi kauta kyamanĩ kya Wiper ila syĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko kĩla kyeethĩwa sub-kauntinĩ ya Mbooni, wodinĩ ya Kakowaia, nĩwaumbũlĩe vyũ ĩvĩla yĩvo kumana na ngalĩko ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwambĩĩsya kũtambĩĩa ndongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei na kũikusĩĩsya nthĩnĩ wa silikalĩ, ũndũ ũla wetete nzeve ĩla yĩsĩkanĩe kwa Kĩsũngũ ta tension. Vaa vakĩonekana ve amwe ma ayũmbe matonya kũlika ngalĩkonĩ ya Ruto na kwambĩĩsya siasa sya 2027, vaa Kalonzo akĩtũngĩa mũvea ayũmbe ma Wiper kũlea wĩto wa kũthi State House kũkomana na Mũsumbĩ Ruto na vatili yake kwamba ũkũlya ũkũũ kuma kyamanĩ kya Wiper. Na ndio mimi nataka niseme asante kwa waheshimiwa wabunge wenu wa chama cha Wiper kutoka Makueni. Wakati mlikuwa na kikao maalum 2 weeks kule Mombasa, mlipatiwa special invitation ya kwenda State House. Because sio kwamba walikuwa na tabia mbaya ama hawaheshimu mamlaka. Ni kwa vile walisema kama unataka tuje Ikulu, ngoja tupate idhini ya chama. At least mujulishe chama. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ũneeni wa mama wa kaunti Rose Museo wĩ na ũtũmani mũvithe kwa ndongoi imwe ila syĩkwĩliwa nitonya kũthi ũkwatĩanĩa na silikalĩ. Ĩkĩlikanwa kana vau ĩtina, Ngavana Mutula nũnawetete kana ndekwĩtĩkĩlana na maandamano ala meũvangwa nĩ Azimio, ĩndĩ vatili yake nũkũsisya ũndũ kũthũkũma na silikalĩ kũete maendeeo kaunti ya Makueni. Nĩmũtavye kana twĩ na serikali ĩngĩ atwae ĩno ya Makueni. Wa kwasya tũithũkũma na serikali ndĩsĩ nĩ ĩva. Wona wasya ũithũkũma na serikali, thũkũma na serikali ĩla ĩ Makueni, nũndũ nĩyo wanyuvie. Eka ũtambĩĩa syĩndũ syĩ Ilovi, isi syĩkũtethya. Mũnene nũtwĩtie, nũndũ twĩamba ũsuka o kĩla mũndũ. Vamwe masuka. Nũndũ mo maimwĩkĩthĩa interview, manamwĩkĩthasya interview mayona ata? Yu Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkĩthĩa interview? Kani mũtavye, the God we serve ndakomaa. Manzo nĩwosa yanya yĩ na moko elĩ kũweta kana ngalĩko ĩla yĩ na silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnatũmĩie kanisa na ĩsyĩtwa ya Ngai kũng'ea kura, na nĩmeũkwatĩanĩa na Raila kũmantha haki na kumbũla kĩla kĩnaendeeye. Pauti ala mamwĩtaa Mwĩai, Mwĩai makona ũsumbĩ wetu. Tala mwaisye Mwĩai, Mwĩai. Twoyie kura na ĩsyĩtwa ya Yesũ. Tweekie syama na ĩsyĩtwa yaku. Nake Yesũ amea ata? Nye ndimwĩsĩ. Na ndikyo Raila Odinga ũnaisye andũ aa tũimesĩ. Mainoyie kura maitũmĩa kanisa. Maitũmĩa ĩsyĩtwa ya Yesũ. Na amba nĩweeka andũ naĩ malĩte kwamba kwĩtiwa kĩombe, na kenda wĩona ũsumbĩ wetu. Kũti ũmakũlya mekye kyaũ? Ũwekea masya nũnoyie kula, lakini ndwamina mĩaka ĩla ĩtiele, ekai Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ose. Ndongoi o ĩngĩ nĩsyonekana kũmũkũnĩa maleve Kalonzo Musyoka kwondũ wa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2027. Upendo ukijua tunakupenda, ya kwamba siku itakapofika. Hii ingine wanababaishwa, mimi nasikia huko kwengine wanaongea, wanasema kwamba sijui wengine wameenda wapi, wametoka Jubilee wameenda wapi. Hapa utasikia ya kwamba kuna mtu wa Wiper ametoka akaenda huko ambako wanaenda kwa UDA. Kwa nini? Kwa sababu ni sisi tulikuja kwako, tukakwambia tunataka kusimama na chama yako. Sasa Wakamba hawa ama wapiga kura hawa walitupigia kura kwa sababu yako na kwa sababu ya chama yako. Mambo ya kugeukana hakuna. Tũkũea ngewa ya ngwatanĩo. Na twĩea ngewa ya 2027. Mũkamba akaema ũkwatana kĩndũ kĩmwe, o naitũ tũyĩsa ũi vandũ. Na nĩkũlya Mũkamba wa Mbooni, Mũkamba wa Mombasa, Mũkamba wa Kisumu, twambe ũkwatana tũilekya mũnene aende aketye kura kũndũ kũla kũngĩ. Kalonzo, ũla nake kavindanĩ kau watũngĩthya ũneeni wa ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni, Professor Kibwana, kyumwa kĩvĩtũku, na vala nthĩnĩ wa maandĩko make mũtandaonĩ wa Twitter, ũnawetete kana Kalonzo aketha na ĩvinda yũmũ athi ĩtunĩ kũelesya nĩkĩ ũnalekelye mbaĩ ya Mũkamba kwĩkala ũtee wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa na kũeka ene nthĩ mathĩne. Nũndũ andũ amwe meũkũna kelele makwasya Kalonzo aenda ĩtunĩ-ĩ, akakũlw'a-ĩ, mokũlyo. Mwona Kibwana mwĩmwĩe Kalonzo aisye atĩĩ, ĩkũlyo ĩmwe wĩkũlw'a nĩ Ngai. We Kalonzo ndatw'ĩkĩthisye Kibwana ngavana? Nĩw'o kana ti w'o? Nasema, ene makũlyo makakũlanw'a. Yu vau mbevũnĩ Ngai mwene tũmwekensye vau. And as we are saying, let's relook at the matter, we discovered that wananchi pia wameumia zaidi. Ethĩwa kwĩ na nthĩ yumĩtw'e koti ũtaaoneka, ona ũkethĩa Kenya kwĩ Chevy nĩtonya kũna kumya koti wa nzeve ĩno tũveva ĩkumya. Ĩndĩ ona ũu wĩ o vo, ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper nĩyaweta kana vai thĩna magavana atatũ ma Ũkamba makĩthũkũma na silikalĩ kwondũ wa kũete maendeeo kaũndĩnĩ. Kwa unyenyekevu ili kwa Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbooni, kaũndĩ ya Makueni.